AMA official channel atangin sibai ve kule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya pasal tha sang kunga bungrina ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte atuk zinga tang chuan sang kunga sajuk tha thu chuan khua akhat ngal vek mai apa du ai chuan a ming mi ten an shema ma mani angai tu poin zol buk po alaloi em lova asalak so mi ten an shevek mai atam jok phei chu an soilang du hau lova ma se ahun to po ani nge tu fa nge sang kunga chu ti in anin zot sup sup hlom reng ani classic a her liam le meu chuan sang kunga po zol buk kai rol ani ve ngei dona chuwang chuan a pa po chuan in buan dan te chu azir tir ngun viau boka ma se achak zia chu midang ne chiana na manglo tu le ro chuan azil ngun viau loi si bu po chu an phur zo ta der mai sang kunga chuan patling phur za lir mai chuan a thiar tluk tluk maya a chuan a thain a vei jing thin khop mai chuwang chuan an phur zo ma reng ani zan kha chu apa zolbuka alen hlan chuan anu hovin anaw nen an pathum chuan meilum ai pa chuan anu sarep chhum vil pa chuan an thu khar maya anaw chuan anu abo boi deuh reng awang chuan sang kunga chuan mei a chhom thapa zau zawa chuti lai chuan anu hnena chuan kanu engatinge he khuwa hian kan pem na chan heta hian kan chhungte anom wangami ma se kan chhungte ompo ka hremang bok silova khati hunlai khan engma kala the tham lova minham thrilte a han ti chuan anu chuan akhai thunu soiwak poi a tul berlem lo thil kal to nu hi chu thengil a thajok ngai a han ti chuan sang kunga chuan kanu no pangmani la kangen na chu minhan ti rotlin saksham te khai khami khuwa khan chung te kan nei lovem ni a han ti chuan anu chuan e khai tai te nei ve boke a ni e isia dutlat si chuan le kan khuwa ka pam chung khuwa ani a kan khuwa ka kapian na le ka seile na khuwa ngei ani nge nge sin ka pa hian no pangte kan ilain min boral sana ti chuan kanu nen chau kan khu sata a kan re thein thi sen zom chung khat kan nei hau lo ma se nam atanga chung te ro chu kan nei ve nuala ma se thi sen zom pui ni talo na chu engkima kan ban ngam lem chuang lova kan har sain mi endong le mu sit kan hlo khop mai ma se mo ti thei kan nei lo kan tuar tlok tlok mai ni ti chuan ipa te hi chung ko pa ngai ta kan nia ipa phei hi chu kan khotlang wal chuan vor pol ta kan ni nula ho po in mit mei an hmuna saviau thin ani ome ma se eng ti ziang ani do ni ke mei thai fanule veng kil khora kho sa vetano no chu milorin vetatlat zelmaya ke ni ang mira thei karami mi musit ni boktan chuan alo nar phal ron hek lo le alo leng ve ta zia maya chuti lai chuan mo kan lal fanu chuan i pa hi adu em maya thil om le moi po angai tu hlei theilo me zong ani ber ome zana te hian anina leng tu te hian an nuk lo chau zong ani ma se i pa la hian a uk sak du hau lo mai nen lol fanu ani boka a mel thabok le ngal tlangwal tam tak ni se an han lom don te lul nen ipa la lom chu soilo mu lo dan ngot azong reng maya ti chuan ke ni pani inkar min ti boy reng ta ka chuan ipa nen chuan kanin nei hlei thei ta silova nang hi kalo pai ta chia
chu ti tong chung po chuan ala be sereng thawani ti chuan kanu chuan min boral san vele ta zel bok nen ipala chuan min lainatin min khongai le zual hle maya ti chuan inaw hi kapai le ta ipa hian min ompui ani deuh chot to mai chu tirongot chong amoi le veti in ipu te chuan in hruai an rot ta chot maya kan in hruai ta ni kan lalfanula chu athina urto tol mai bok si nen apa tele upaho po chuan an lo khongai ve ani je kang chu khuwa atang chuan min not chuak ta ni ipi le ipu te chu an not chuak tel velowa chu baka an ni po chuan ke hi min du vak lo bok nen min chua pui du talowa ti chuan ipa chuan ke chu min pem pui ta ni kha han ti chuan sang ku nga chu angoi ta ran reng mai anu fe a chuan kapu ta chu tunge om puya a han ti chuan ipate te an lo malom tin kha khuwa khan mi tha chung kwa mi za phur an ni wa khan pem chua kha an chak lo ani ber mai tin ke ai chuan lalfan lo kha an tan chuan abuk arit emani ti in amit tui aparol kiang maya keila du thlang theile vui thei kan ilawa mania omle ngal chuta naw pom kalani le ngal ve bok nen ma se ipa hi mirin tlak tak alo ni kher hi kawan nei tani hi han ti chuan sang ku nga chuan anu chu a khongai kher mai kanu tuna zong hei shom lu tukin yom to hle nem lungai reng reng su o keipo katlang wal ve trep to nia ti in athiamang tok tok chuan alo tong thlamwan ve boka ti chuan apa alo ho chuan mutzai an rel ta a sang ku ngale van thanga te chuan phawang olen lai chu an mang tangkai hle mai aram nuaya an kalni tin thina sather lo ve pa in zolbuk thing noi an hon pa ve zel boka aram nuai chetlatle in be in bon te thleng chuan nun chanzirin an hun pum pui chu an mang ati thei ome in lama po chungte an puina sain hun ol ren an nei du hau lo mai trum khachuli kal turin an chuak duna an kho chualam kurong luya chuan kal an tuma ti chuan kot chualama an pan mek lai chuan an mani rol pui lal upa fapa deng rina chuan lo be in khoilam nge in chua do na alo ti chuan sang ku nga chuan khoi dang lo ve korung luya khan zuk kal mai mai la kan ti deuh male ai te khor kan tum dewani ti in lo chang thuaya denga chuan kalo kal veng chu in rem tiem han ti chuan van thanga chuan sanga chu amel ra rala sang ku nga chuan rem ti lo om chuang hle nem local vero han ti chuan min lo ngak lokula ka hanin siam lok ang o ti pa chuan an in lam pan chuan atlan liam hal zata re lo te a chuan aron lang vele hal thuaya aron nui var far mai re min tiem zotlem kron bok lok lo male an ti chuan an man tlang ta boka an kal tang hal wang fanga denga chuan nang ni hi kom cheu ka du thina ma se min kom chak lawang ti ka lau thin karon pongam thin lo cheu ni ti in sang ku nga chu amel zau zawa sang ku nga chuan tu ma kom du lo kan nei hleinem kenia kara min kom du piang chu kan kom du lom ngoi lok ro o ti in an kal mek na thlo bo mau te ro te tip sang thaweng wong chu lam chen zet tur chu la in tianga tan ti na holta ti chuan lui chu an po thele ta thoi mai sairo kher hi an kalna pianga an lek chuak ve zia an ral thuam nei that ani ve miawani ti chuan an han thu cholin revak lawa chuan ti ro i khor tran to me miang a han ti chuan lung an pho zo tok ta chu an koi thal ngalin chakai po lo tam phian mai an man ve mol mol reng mai an lung pho zo lo ta chu an kalpel vele sang ku nga chuan a koi phong lol lol zel maya a thian te mulai ro zongin a koi du bi khau lo chutia hlim taka an rik teng tung chunga an kun kat kat lai chuan an pialok thing buka chuan zong rual an ron ri hloi mai
sang kunga chuan a thian te chu alo khap ngal thoya ti chuan ka va thlek chinangi o thom lo so lo ula ti in akal ta hala atiang mau te ro te lak chu a hum tel zela moldung awa chuan chho chuan zong rol ho po chu an la ri chel chul mai sang kunga chuan atiang khen ka alaya a han bung moka a mor chu azum ngal mol mola ti chuan a kher puya chuan a vuat taran mai phim kur em chuan a ve nai zela thinglian tak tak phen chung zel chuan a nai ve zel boka tuibul mom da vela chuan an bul nai tak chu a thleng thei ta lau mai chuta a pachel ber chu thinglian tak kak puya chuan thuvungin thil hi a ei mol mola sang kunga chuan a han tin wang wanga a kher pui chu a per tapop mai chu zong pachal zak do tak mai chuan a tlum ta mok mai a vial ngal ngol ngola ma se thingkunga chuan ala in man bet trok troka chu vele a mol pakhat zok chu han tin le in a per chuak le tapop mai a ngonga tak chuan ava fu le chata chuta zet zong ata thlave tanol mai man mo deuh tak chuan ava pan thoya alo la thoa ma se han che sang theiro ani to lo a mol zum a zak do mi le a ngonga mi chu a han phoya ti chuan a thi fel ve ta nge nge a ti chuan a thian te omna lam pan chuan a pa phei ta ngong mai a thian te bula va thlen chuan an ni pani chuan mak ti in an lo meng phok kher maya denga chuan sanga engtinge tha thei awa mak ve ti in a en tlok tlok mai van thanga po chuan a han koi thal vela an chakai khor po chu an ngai to haulo ti chuan chakai po khor chun zom talo chuan ho an rot tangot mai ti chuan a zona tur te siamin an zon hong ta sang kunga po in zong hi avoi khat thana ani boka alom ve khop mai anui ver reng mai ni a thian te la chu an lom lu tuk chu an han khek le roi thin denga po chu lo in kop sep to ang mai chuan anin po thaphian mai le ngal minun tluang tak ani wang te pon yang chu khuwa an thlen chuan ala ma hle maya zanria bol po ala hun lo sang kunga te in an thlen chuan luka an han ngat thaka van thanga chuan in chunga lupa chuan kanu thang khonge ka pamara ti in ari tut ngal lang langa khonge mo ate chho lok ni doni a omreng khamale ani la hi a chuak ang zunga engeni ta ti in alo chhon thoi boka van thanga chuan hei thian pasang kungan zong pachala thata kan pu athiam silawa a han ti chuan thangi po chu rang takin pon lama chuan aron chuak ve ngal zata oho ho khai avalian ve atin arak chel chul mai no pangla anon pung khom rang hle maya zong chal lam mulola an tam ngian ome no pang doi te phei chu an lo hlau ve rol nen nap tla phunga lo trapa an u te phena tanga lo bi trok la an kat nuk mai a then la an lo in ti thai ve bok nen an ri chel chul maya chuta no pang ho soi tang chuan tlangwa le pa ho po local zelin an ron en ve zel boka pule phei chuan e khai hetiang rol hi chuan mishing po an hlau hau lo sin mei chia phei chu an hre em le ngal mei chia tla sang an mu phei chuan an chua manglo an tia sin mole ti in alo soi ve bor boka pomar lu ta po reilo te alo ho ve ta ti chuan an chan ta hala denga le vana po chu zong sa nen chakai nen an hlot ring ho hle mai an chung te po an lo lom ve hle a thian thatak mai anei chu van nei anin ti hle ani an ni ang rol zinga sang kunga nga salan hemi soitur an om love ma se tu la kama atong chapo ngai lo anan fak ve po hian ka van nei mai lom atitlat zel thin chuti chung po chuan man kunga le a thian te chuan an lam hu sit hle tho mai
huat lak tham si lo trong mấy này lệ ngày nấu bê lo rất trong in man ku nga hian chu tiang trong kam chu thiam hle maya ma se tharuma an ne lo tila achiang le beibok nen an mit that na chuangin trong kam lama ma ala thunga ni an lal fa pa ngur sai lo po chu man ku nga upafa chuan akom ngaya sang ku nga chu ti du da pui chu atum ran renga tuna po hian akop lui chu renga ni atlon thiam bok nen lal fa pa po chuan an thu zom chang anei tam ta hle maya langsar tak chuan thu tilang lo ma se lal fa pa po chu an ne riau to ni mitam zok chu lo watin ramlama an riak deuh duak maya sang kunga ta thian ho po chu anin rom tlang ve hlama an thian ho an ram riak chu nuam an ti ngei mai sang kunga pa hovin an riaka zau khata nei hlom an ni wangin an bu katang chuan an fe kol mai thin sang kunga chu ram atang ma bok nen na tho thiamin a thian te chuan an tuk lo kher mai ma se atha anabik chuang ho lova thian te tan chuan eng ang poin tha in lom lo ma se thana lo takin athok bor bor mai ni tlaila ma hian an ram wak ve thina sang kuma hian eng kim mai a hriat ang te po ui ho lo hian azir tir ve thina nuam an ti in ma an son pui ngai mai in buan te chu an zirna sa thin khop mai mun rem lai le phul deuh lai te chu an chen bel hen hun zel mai ni thang lai le taksa in siam mek lai chuti tak maya an taksa an mang te chu an ngei hle maya an ti sol te chu a phiar chot to mai sang ku ngat phei chu a piana fuin anule pa an lian dun boka tlangwal tam tak poin an tiat to lova ala thang don chau mele nga len a puitlen hun anga lenom to le mai an thian ho chuan changel kung te chu an bon le top top zel maya tha an nga in a mandan po an jir ngor bok nen hanin noi rep rep mai te chu an chak sakhai riau zel to mai ni ma se sang ku nga ber chuan chutia milaka mani theina lan ti ta chu adu haulo ti an thiat tla to wang chuan an enton ber nun dan chu chomna chen an nei ve viau mai an lo wa po an zo to hlama van thanga te mei thai lo tur chu an wa zo pui ve vek to eng thol takin kholam an pan ve ta dia dia an lo ril ruk dan chuan chap char lai hian zolbuk loi ve an lo rel ve to a sang kunga pa po chuan a lo rem ti pui to bok nen ma se ayo pa te thu ngai poimo atul dan te a ril cham si maya zolbuk hi nun phung in zirti na le in kai soina ni wangin tlangwal te zai ngai hle turani ti ta chu a soi cham si renga an beng hriata arin hnem boka an thinlunga po atu ngei ome an ram riak an ho zan hina chuan denga le wana te chu zan ria bar kham chuan sha kunga chu ron somin ma taka an ron luta an phur to in an nui deuh reng mai zolbuk kai rol an han ni ve tamai te mi in tlangwal an han ti tur te chu an ngai tu in an thinlung a hlim veng veng reng to mai ni pumhar lu ta chuan ti khan han loi ru ta ula lu sei danin zolbuk kai thar te chu an lo bon ngei don sewa in tha in ne ni po in ayu pa te an ne viau ngai lo vania in ne ani po in moi tok takin ne sang tur ani ngai kan poi soile miok sol deuh te an ni lo chuan khola thleng point mi an bin chiam ngai lo ti in thu tha zain a thla ta an ni ho po chuan an pon thua zong om tiat leksu zak zeve cha chatin zolbuk lam chuan pan ve hlaba man kunga ta thian ho ka sang kunga ta thian ho aya upa ani wangin classic liam ta khan zolbuk an lo kai dai to a chung ho chuan an zolbuk kai tur hi an lo shelok hlok maya kong laka chuan an lolfa pa ho chuan lo omin lolfa pa chuan kha nang ni ho chu zolbuk kai turin wang ve
nam chom ho ne na huang khata loi chu rim sengai the awangai don vele alo tia sang kunga chuan nia kan han kai ve roi don ni hi tu poi kan soi em long chu mo a han ti chuan man kunga chuan heng ho hi an ron kai ve ron chuan ke ni ho chu kan chuak mai don am ni a han ti chuan sang kung hat ya ho chu an ding thap mai lolfa pale upa fa mek te in zolbu kan chua san pha don chuan ti chi don ho lo mai chu tiang khop chuan an lo mun hiam ani ti po an theve chi ani chu ta muang changa ron tong chuakin e khai lalfa pa mek ke ni wanga chu ai chuan kan kai lo mai aniang chu ti in a thian te chu amel kol sak saka an ni la an lo ngoi ra ra mai bok si nen chu ta lalfa pa chuan chung te chu in thu alom ti chawa aron tong chu ta ka chuan sang kunga chuan ti rau zanin chu I hole phot mai ang ut ti le kal chu arul ta hala vana le denga po chuan hre tak chung chuan an ron zui ve boka an phei khai azang lo kher mai an lo phur to te lu nen an ril ru an no lu tuk chu an trap lo chau chu ni ma se lalfa pa meu a input chhole ai chuan an ni mi chedai kilkar mi te mai zong zolbu kai ve male kang miang mole man kunga chu athin lung anui var mai mana khan a thian te bula khan alo ti mol pho chiawa to ni a phobalak sakna are to bok nen tuna chu tiang alal fa pa mange ya phoba ala thei chu alomin nuamati kher mai sang kunga hi kum khoin a ho to nge yang ati dan kha alung oi thengai lawang ngam phei chu ni sela tha hial po aduang ma se chu zong angam hau silo hunrem changa chuan ala that nge yang ti chuan man kunga le lalfa pa te ho chu in ti thei tak chuan nilarun sang kai tur chuan an thok suak ve ta hala lalfa pa khatiang re renga thil ti dan tur isia kha mak khati ilowan rems em ve ti in an fak mol mai ma se rup tak chuan kathun hoi om ti la irader silavati in anu iru var thunga chutia sang kunga ta thian thum an puan thu anena an lo kir la chu pu sang te nu pa chuan mak ti takin an lo en hau mai eng ti zia lo let le ngei ni thil theng hil in em ni ti in an lo zot ngal vara denga chuan kapamar nia hei eng tin nge kan an soyang o zolbu kan thlen ma khan lalfa pale man kunga ta thian hau khan min lo te dinga nang ni michia dai kilkar mi tenena zolbu khata loi ho zong kan du hau lo in rim chiat te lu nen in ron loi ve ni chuan kanin put chuak le ang anti wangin ke ni wanga lalfa pa te meu input chole ai chuan ti in kan ron hole tamai ani han ti chuan pusanga tenu pa chu in melin mak anti nge mai chuta alo ni mo chuti taka mi chiale re theite arim an ngai theilo ni chuan in kai veri lo mai aneng chumale zolbu kai kher lo point engkim ati theitho lo male ti in alo nema aril ru tak ero chutiang mai zong ani bi khap lo thung sang kunga ta thian po chu anin lama an ho vele ta naknaka anril ru anwal kher mai ole khazong kha tun tumata na pasal tha sang kunga bung thumna kan ron da theite chu anile ta e